Hojaigiri no twiwi kaisa video swnawi post khaimano twiwi nwng. Hojaigiri tani kaijak nwng sai de man, tei Hojaigiri no twiwi chini mwtaini bwmwng Kokborok bai twma bo nwng sai de man. Lokhi hwnwi kwbangma borok. Riyang bosongni wngwi no kwbangma no comment phailai ha. Wrong information rok, Riyang nisi Hojaigiri rok hwnwi kwbangma no bo hai kheno comment phailai ha. Omo hai divide khaimani hai kok tong ya, phiya bwskang salo omo hai khe jodi omo no ignore khai khe hwnkhe bwskang salo belai ni derai pha thamo, boni bangwi ni kisa ma salai sinai. Hwnkhe no oro Hojaigiri ni o kheno ang je buchimani, ang je khnawi phaimani no twi no ang samani, hwnkhe oro kheno short bai sasinai. Chini age Raja Trilochon tongphuru boni ni simi no chini borok rok no kaisa award khe tongmani, mane bui bai jate no jaga jomin ba desh seje ya no twi khaiwi kaisa award khlaiwani bangwi no o din hojak tongni bangwi no khaijakmani, hwnkhe bono Hojaigiri hwnjago, Hojakgiri hwnjago. Khe hojak tongni mane award, award de. Omo hai kwlai thango o Hojaigiri no ang je buchimani hwnkhe no chini borok rok no chetona gwnang khe tongdi hinwi phwrwngmani, phiya ba chwng chetona kwrwngwi ni tini hai omo hai o kwlwk tongo. Hai phano oro jaga o je Riyang bosongni wngwi khoroksa khoroknwi, joto ya khoroksa khoroknwi no borok comment khaimani tongo, omo wrong information, omo hai ya, oro ni o awareness de ya ba, boni ya rok hwnwi kwbangma no sabai le ha, hwnkhe no baksa sao Hojaigiri chini si rok hwnwi. Khe phaidi sijak nukjak ni thani o no o award de hwnmani no khwnawi nailaigra sinai. Rwma sal ba hojak rw sal. Abono chwng swbailai Hojagori sal hwnlai tongkha. Hinkhe tabuk hojak rwmani sal mane Jono Sochetonota Divos kwda kwlai kwlai ya wanjwi kok bai. Ingreji bai sana thangkha hwnkhe chini dophani sichamani sal ba, mane chetona rwmani sal ba, National Awareness Day kwda kwlai kwlai ya naidi o sal. Abo bagwino a dino chwng khogwi phunuk laio. Kintu chwng abono opobebohar khailai tongkha. Tamo wngkha chini custom kwrwikha, customary law ni mutabek para khajakliya, para chokdiri kwrwikha. A je khokmani manwino Hojagirini dino borok bebak je khoknairok chokdirini yago se joma rw phaina nango. Tain dino chokdiri je khokjaknairokno ringo parani bising. Kaisa parani tei kaisa parao thangwi khoknani ain kwrwi, jotono jani ja para tangsongni bisingo se limited ma tongo a khokmani. Kintu tabuk jesa para phano thang khoklai tongo. Hwnkhe no kok hwnkhe no omo hai si, Hojaigiri buru ni si. Omo le belai ni kok yaklaimani hai wngwi thanglaha. Thik no buru rok no je Riyang rok no Hojaigiri no kaisa kotor khaiwi festival khaiwi no chwng palaiwi tongmani ba festival khaiwi tongmani chwng nugwi no tongo. Bo hai twi kheno Jamatia ni bisingo tongo, Goria no twiwi no, Goria no twi dul kugwi no, Goria festival o khaiwi no kotor khaiwi, khaiwi tongo. Phiya ba tini swk jora o ang Jamatia title wngwi no ang Jamatia swinai rok no ang khwnaya kho, Goria chini si hwnwi kok samani ang khwnaya kho. Phiya ba Hojaigiri no twi le comment no nwng nugwi tong hano omo hai khe Hojaigiri chini si. Hwnkhe omo tere kok rok hwnkhe no belai no divide hai o wngwi thango. Hani bangwi no omo kisa kok yagwi thanga, chwng chapjakmani jora o kaisa divide hai wngwi thanga, hwnkhe bwskang salo omo no twi belai no alka phano chini thinking wngwi thangnai boni bangna ang ma khaio. Hwnkhe tini hai chapjakmani jora o omo hai divide wngnai jar kok no kheno koroi phano se tasa sidi hwnwi ang kheno khunuwi ni request khaijak jao. Kisa chwng haino se chapjaya wngwi tongo. Chapjaya ni bangwi no tini haio chwng nugwi tongkha. Chwng chetona kwrwi wngani bangwi no chwng bomo hai position o tini kwlaiwi tongo. Phiya ba tak chapjakmani jora o phano se omo hai khaklaimung kok salaiwi tongkha hwnkhe no teibo chwng kwlwgwi thang painai. Khe o manwi no chwng ma buchinai. O manwi no buchiwi no chini kaham ni bangwi no omo no chwng buchiwi yapri ma sinnai. So ang please koijao, omo hai rok no twiwi chini si, omo nirok ni ya. Chwng o culture rok no, culture kwmajak thango, buini culture rok no sei na bo, Hojaigiri rok no chwng sei si na pho. Bo hai rok khe baksa comment khai bo. Hwnkhe omo rok khe belai no chaya wngwi thango, belai no wngwi thango, joto no Hojaigiri kai bo. Phiya Riyang bosong rok kheno bono kaisa kotor khe twiwi festival khaiwi tongmani chwng nugo, hwnkhe no jemon Goria no Jamatia rok khaiwi tongmani hai. Simple aswk no khe bono twiwi aswk omo hai khe divide khaimani belai no chaya wngwi thangnai. So ang twmang kok sani nai nwng kam khe buchi mankha na. So bwskang salo chwng bakhe chapjak lainani twi se salainai, bakhe kak lainani twi no chwng salaiya, chwng bono pok se pailainai, ignore khailainai. So hambai, love you.